vadde viisi munavõi. Tänava nõisõmme tečime munavõite vadde viisi. Võteta 2 kananmunna, 100 gramma võite, soola ja jauhoa. Čihoteta munad. Panna munakoori välja. Luusikaga survota, kunis munad jäävät soojiksi. Panna võite. Soola. Hämmennetä. Peab veel lisata jauhoa. Siis tuub vadde viisi munavõi. Leiväkä vai kakkoika on hyvä syödä. Hyvin maku se on. Kõik.